Hola, bienvenidos al canal de Juli-san. Hoy vamos a hacer un flan súper fácil de hacer, súper rico y además que se hace en el microondas. Los ingredientes que necesitamos para hacer el flan son 750 mililitros de leche, 150 gramos de azúcar, 7 huevos, una cucharadita de esencia de vainilla. Para el caramelo necesitamos 7 cucharadas de azúcar, 7 cucharadas de agua y un chorrito de limón. Bueno, ahora vamos a hacer el caramelo. Yo tengo este molde de vidrio, pero también lo pueden hacer en uno de silicona, porque lo vamos a llevar al microondas. Lo que necesitamos es el azúcar, ponerla alrededor, así. El agua. Y el limón. Ya. Ahora que lo tenemos así, lo llevamos 6 minutos al microondas controlando que no se queme el caramelo. Cuando lo sacamos del microondas lo movemos bien, así se pegan todas las paredes de la flanera. Ahora vamos a hacer el flan. Colocamos los 7 huevos, el azúcar, lo batimos. Ahora lo que tenemos que hacer es poner la leche y la esencia de vainilla. Una vez que ya está todo integrado, lo colocamos en la flanera. Una vez que lo colocamos en la flanera, le ponemos un filo encima y le hacemos agujeritos con un escarbadiente. Ahora lo llevamos al microondas 22 minutos en potencia máxima. Así salió el microondas, lo dejamos un par de horas en la heladera para poder desmoldarlo. Miren qué hermoso flan y no saben qué rico que es. Yo obviamente lo como con crema y con dulce de leche, bien completo. ¿Vieron qué fácil y qué rico? No se olviden de darle like y suscribirse. ¡Chao!